Polísia Nasionál Timor-Leste sei kontinua halo operasaun regra parajen minutu 5 iha estrada públiku sira, nune'e labele impede atividade movimentasaun. Antes ne'e, Diresaun Nasionál Transporte Terrestre servisu hamutuk ho Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Tránzitu Nasionál aplika ona regulamentu minutu 5, maibé daudaun ne'e motorista barak la kumpre. Diretór Tránzitu Nasionál Superintendente Xefe João da Costa hateten, Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Tránzitu Nasionál sei kontinua halo kontrolu ba motorista sira ne'ebé mak la kumpre regulamentu, ne'ebé mak antes ne'e Diresaun Nasionál Transporte Terrestre aplika ona no prende motorizada no veíkulu sira liu minutu 5. Ami sei nafatin implementa programa ida-ne'e, tantu halo operasoens diariamente, regularmente la'o iha dalan hirak ne'e, atu nune'e fó nafatin hanoin ba ita-nia komunidade para atu bele kumpre lei ida-ne'e, regras ida-ne'e. Tanba ida-ne'e mak loroloron ha'u-nia membru sira nafatin tun ba iha terrenu, atu fó nafatin fó hanoin, kuandu ba ne'ebá maka polísia, kuandu hetan na'in la iha, avizu kuandu la iha, polísia foti medidas ne'ebé maka iha, atu nune'e ema hotu-hotu nafatin kumpre lei ida-ne'e. Tanba ne'e maka loos duni iha fulan hira ba kotuk ne'e, ita la husik hela, ho ne'e ita saida, maibé no fim ema balu nafatin aproveita kuandu polísia la halo medidas ona, sira komesa ona para arbiru. Entaun, saida mak polísia nia asaun maka ba oin halo, maka ne'e loroloron diariamente kontrola, rotinamente kontrola para fó hanoin nafatin, avizu nafatin para atu fó hanoin para ita para karik labele liu 5 minutos. 5 minutos mai kraik ita tenke foti ona, ou para kleur karik, haree fatin ida ne'ebé maka seguru para bá para fatin ne'e, labele para iha dalan ida ne'ebé protokolu katak labele liu 5 minutos. Bazeia ba Dekretu-Lei númeru 6/2003, Kódigu Estrada, Diresaun Nasionál Transporte Terrestre hamutuk ho Polísia Nasionál Timor-Leste sei aplika ba iha motorista sira ne'ebé mak kontinua viola orden administrativu Kódigu Estrada, sei multa dolar amerikanu 45 tuir Kódigu Estrada. Rute ne'ebé mak labele para liu minutu 5 ne'e hahú husi Rotunda Prezidente Nicolau Lobato to'o Ponte B.J. Habibie. João Bosco Dias, Juliana Maria, GMN.